khuteng bak lai mani sing tini tam ni bagi ok khuteng bak na nakha norok siwo sini Maharaj bini dagima baike sing tini sini beri rong no eba buma bodol rong no ok khuteng bak dan bagi sing special arrange khai tongo tai bisang ni salo tai kaisa ko sing khuteng tini to bak nai bisang ni tai salni saltam ni yak lo sing rik nai bo bak nai rik nai bo daktino phaisok painai jate sing rik nai bo joto beri rong no sing ya phirmana huni khagao tai khuteng je bak mani omo kaisa no har mung sini bubagrani je sini identity sing je tag lai mani lup lai mani khuteng sing lai mani omo sini identity omo sini sinumung o sinumung jate kemaya tei tama male sing saimano kebama bosongni kebama podor jater pod tag mung lup mung tongo haipono o je sinumung jate kemaya tei nogo nogo jate agini je raja bai sing tag layo sing ri borok kan borok omake sing kan layo sumlay jate abo asinumung sini tongnani tini sing nugo kebama borok no special beri rogo bangsa bangsa tong tang na regya bazar thango hatio thangine sing paina halayo tapni eba podor por sini machine ni obaherok erigne rok sing nugo tiaba sak nijini yakungo bazai independent engmani oje tak mani bising tike obojotoni kotor obojotoni sinumung bosong kaisa community kaisa omahai dopa sini jang thangke sak bai thangni amahai independent ungjak omahai tangbotang nango tini amoni bagai Maharaj naike je singjate buini upore depending yaoi sini sak yakungo bazai manang thang khuteng mangke paika abaina singri tagai sumui kani tongmanai ja omo nahar mung kaisa aban bagai angari takuk buku specially beri bodol sonang koinai norok sino sinumung no ta sekamadi norok khuteng tini manai jotono kebo korogalai jotono manai thanai norno o sin identity narno bagai ang koyo tiaba obo sudu khuteng nalai ka tini baglai madino amo sik simingya dinje norok asik borok kemama paika tini oro omo kaisa sini thansani bari thansa kari ke norok khuteng na paina phara paikamu pailai gara kamu nor thansa toma baine tini nokana gini ari jotono salai pheli kena bole phade dolge thangai no phade basai kaki hini ne to ringi pheli kena sini tini khuteng na lainani bubagrani sini oro khuteng bagjai to hni haikeno nor bodol kok sablai phekable abon bagi sanai o thansa no bonor ta sekamadi thansa no nor sob somoy nardi sini bubagra no sing logi marang lainai tiaba logi rena thangai sing podor bor jengjal sin basang phaimano kebama jengjal basang phai tong singnugo sini bisingo phono tabuk phono kisu borok tongkho bubagra no haimya sanai bubagra no chaya sanai ama kisu borok ta phono sini bisingo tongkho borok ni bagile sing kisa ma wan sungai sing kisa hojangna tonglai non saimang kana kebang ba isu joli tong sing tabi YouTube rogo no kisu ekta dol phaika tabuk o dol long no sing ma sini nai sing dog rogo nai di rubber seat hojjaga na nai kisa nai kene khalai Franpro bagana thago scrap da kamano hni sing nai somlayo pia je sikok tabuk katal hni nugmani katal sikok te phaikya a rubber khongnai rongse bono danger o sikok rokang kha borok tabuk election buskang podor porke borok sini jaga khongna nangnai ha khongna nainai sini borok munjir podor por jesfon mangke borok khongnai om hai dolsa sikok kongkhorka nor khana khana bisamgonjo sini ha se khongna nai to hatawo ha oma haikeno nono ano suno jotono family gei borok tabuk khongna ni chesta khainai te khogui bodong ang norno koinai buma bodol norok emotionally buwa garno logi redi buwa gara asek tuya saya karinai rang khibinai bini kolom di khibinai singno manthai soktai ranan bagai haike saitoi tong hingke singtini asubodo khaimia singtini beri bodol bama bodol rokno ang sanam busungo buwa gara nonor nogo tongino subai manai nogo tongino nor subadi tini oje sini against sini hane against sini manthai soktai ni against je tongnai je wan sunai je samu sidar khai tongnai oje katal sikok asainai rono singborno chinno khema tongnai borno sing manai kolnai najuma tongnai boro biang thang biang sok borno sini amchayo borno jaga rimanglaksing borno maka sunai nor tini khabai ke nor tini khnai thangnai okogrok belai sini nagmani bwsang boro election sini o ADC election tini gobangba khela thungi tongo podor por kong sanai
आमजाय गामि गामि हाबैनाय सुनो ओरै बोरै खायना नांनाय रां पैसा बांनाय बरक रां पैसा बरक सानाय हनै खोनाव कुटि रां बरक सानाय बेयाव कुटि रां न' सोंलु बुंलाक सोंसिनियाव थांजा दंनाय बुबाग्राजे सामाने बुबाग्रानि कगस सों दंनाय नर जेसबुनो साइटनि नर जेसबुनो रां सारि दंनि आबन बागे आं कयनाय अ जे सिकक अबरक किन्तु सिनि आमजायानो आरो जे काने जे किन्तु दा दं बरक yang हुजागै नाय दंनाय हुजागै yang थांनाय फायनाय बुवा बदल दंनाय कयनाय नं थानि पावार दजाक नरक बुबाग्रानि वारियर सेंग्रा गैनाय बुबाग्रानि लगिमा दंनाय ताय आं क कसानाय अ जे कताल सिकक आसानाय रनो नायजुमै बरनो सिनि आमजायो हाब्रियां ना बागै आं अबनो कयनाय पाइथागो खायना हाय बुसकानि सालो जों थांजामा दंनाय बुबाग्रानो लगिमा रायलायनाय तायबो जों जाते बुबाग्रा सिन बागै तेबो सामगा